third day spoken English. Okay, the third day spoken English. In this spoken English, especially, I am going to teach you especially the common and the important sentences which is every day we are using. Okay, the essential sentences. Okay, tini chwng jotono chwng swrwnglainai tamo spoken English, third day spoken English, the common ebong nangkukmani everyday chwng je use khaimani obono chwng tini swrwnglainai. Okay, so nok nai chwng jephuru phano chwng tamo khai kuno dino phano chwng jodi no borok bai malai lai kha chwng aphuru bahai tong hinwi swnglaio. Bahai tong mane kaham da tong na hamya da tong o kokno swngo. Hinkhe specially chwng English bai hinkhe abono swngma hinkhe ekdom common English chwng jotono mano. Obo khe tamo chwrairok kaham khe khwnainairok jotono, "How are you?" hinwi swngo. "How are you?" Okay. Hinkhe "How are you?" mane no nwng bahai tong. Hinkhe bini uttor hinkhe, "I am fine, thank you." Okay, "I am fine, thank you," hinwi sao. Kintu oboni je sentence haino obo haino obo hai tei kaisa sentence abo kunu somoi chwng bono bo use khaio. Abo hwnkhe tamo, "How do you do?" Tamo hwn, "How do you do?" Hwnkhe "How do you do?" ma bo nwng bahai tong hinwi swngmani no. Hwnkhe o jaga o confusion wngwi thangmano rok jemon, "How are you and how do you do?" Okay, hwnkhe "How are you and how do you do?" ni bisingo difference tamo tong? Ode boni parthokko, what are the differences between "How are you and how do you do?" Okay, so obo se main kok nongni. Hwnkhe "How are you?" hwnwi himangkha hwnkhe chwng jephuru jekunu borok bai malaimani abo nwng agino sinilaijak bo bai, haiphano malai phuru wngkha hwnkhe jekunu somoi jekunu jaga malai phuru khai chwng bono "How are you?" hwnwi swngo. Orthat chwng known person bai, known person ma agio sinilaijak borok bai khe. Okay, ar "How do you do?" hwnwi mankhe actually khe je borok bai naki nwng first time malaio. Tamo first time? When you are meeting first time with unknown person. Okay, when you are meeting with a unknown person. Okay, for the first time you are meeting with an unknown person. Okay, je borok naki nwng bono siniya agio prothom first time malai phuru khe nwng bono "How do you do?" Okay, so question number 1 thangkha, nai question number 2. Question number 2 wngkha tamo chwng praino abo simple abo hai akorokno words rokno chwng mistake khai bobtwi, jemon this, THIS, this. Hwnkhe o this tei kaisa tongo THESE, these. This and these pronunciation kintu similar no, mane kasa kasi khe ekui no wngo, this and these. Okay, hwnkhe o jaga o chwng THIS o this mani khe tamo THESE mani o these hwnkhe tamo. Hwnkhe o jaga bo confuse wngwi thango. This hwnkhe specially singular number wngo. Jemon example, "This is a boy." "This is a boy" mani hwnkhe bo khoroksa chwla hinwi hwnmani, okay? Ebong jodi no chwng abono o tei kaisa THESE mane these, o these bai use khai khe "These are boys" hinwi mano, mane plural number o. Bo jaga o plural number, plural number, that means more than one person, more than one person, mane ek ni sai bisi borok bang thang khe chwng aphuru khe bono these use khai. Okay, and omo haino omo hai tei kaisa word tongo, jemon that, THAT, that. Okay, o that hwnkha khe chwng tamo hwnjak kha, chwng tabuk this and that obono se norok tei kaisa difference bujina di. This hwnmani hwnkhe chwng gana o hwno. "This is a boy" mane obo hwnkhe nini gana o je borok tongo aphuru khe this no use khaio. That hwnkhe "That is a boy" mane that is, that is mane no hachalo. "That is a boy." Okay, "That is a boy" hinwi hwnkhe aphuru khe a je chwrai chwla bo hachalo tongo. Aphuru khe that hinwi hwno. Hwnkhe o that ni no past abo plural number o chwng tubukhe aphuru khe tamo wngjaknai, That ni hwnkhe those wngnai. Those are boys. Okay. Those are boys. That means mane borok hwnkhe chwla chwrairok. Hwnkhe aphuru khe chwng o that ni in place of that o hwnkhe tamo sinai, in place of that o abono chwng those rwsinai. THOSE, those. Those are boys. That means a jaga khe tamo bujukjak kha, mane a jaga chwrairok kwbangma tongo. O a jaga o hwnwi mani. Abo wngkha jodi singular noun khe that is a boy. Okay. Ar jodi no borok kwbangma hwnkhe those are boys. Okay. Ar this ni khe same condition. Mane this is a boy. Hwnkhe bo khe ganani hwnkhe these are boys. Omo hai wngkha ta. Okay. Number two gone and number three now. Okay, number three. Naidi tabuk chwng tamo swngnai number three o hwnkhe jemon of versus apostrophe. Of versus apostrophe. Mane of versus apostrophe mane tamo wngkha nagi. Jemon chwng tabuk jekunu somoi phano tamo hwnwi man, jemon chwng kunu dino chwng abo hai bo wngo. Dore, whose books is this? Hwnwi swngkha. Hwnkhe whose books is this? Hwnkhe this book is of, jekunu borok bumung sadi nwng. Samir hwnwi phano sakha. Ha, this book is of Samir hwnwi kha le. Hwnkhe ang question khaikha tamo hwnwi, ha, whose book is this? Mane o boi rok saboni? Ha, whose book is this? O boi saboni? Okay le. Hwnkhe chwng aboni answer wngkha this book is of Samir hwnwi sakha le. Hwnkhe o je of Samir hwnwi mani o Samir ni hwnwi samani a jaga o chwng abono oino khe bo sai mano. Mane this book is Samir's hwnwi bo sai mano. This book is Samir's wngya khe ba Samir's book. Samir's book hwnwi sai bo chwng a kokni meaning same. Okay, mane abo khe tamo, of versus apostrophe. Tamo hwn of versus apostrophe. Of mane no chini kok bai khe ni hwnwi mani, bini hwnwi mani. Okay, abo khe chini grammatical o. O chwng tabuk saboni hwnwi swng phuru khe o ni hwnwi thepana phuru khe of wngo. Hwnkhe o je of hwnwi mani o of no chwng kunu jaga o of use khaiwi apostrophe s rwi bo wngo. Apostrophe s mane boktwi jemon, taisa ang repeat khainai abono, jemon whose book is this? Mane o boi saboni hwnwi nwng swngkha ta. O boi saboni hwnwi swng phuru khe nwng tamo aboni answer wngkhe this book is of Samir. This book is of Samir. Oboni ortho wngkha mane o boi Samir ni hwnwi mani. Okay. Hwnkhe abono nwng amtwi khe saya karwi tamo hwnwi, this book is Samir's hwnwi bo sai mano. Mane obo Samir's ni, mane apostrophe s rwi. Wngya khe ba Samir's book, mane shortcut o sana khe Samir's book hwnwi saibo abono chwng bujio ebong meaning ektwi no hwnmani kok. Okay? Generally chwng talking o hwnkhe specially abono chwng apostrophe s bai no besi sao ebong saka hwnkhe nwng short khe phat phat Ingreji no sai mano. Okay? Ano number four. Number four hwnkhe tamo wngnai? Nini number four o khe tongnai its versus it's. Mane tabo ITS hwnkhe its hwnwi no chwng. Hwnkhe IT apostrophe s hwnkhe bo it's no wngkha. Hwnkhe its versus it's hwnwi hwn bono. Chwng tamo hwn its versus it's. Hwnkhe o its versus it's je hwnwi hwnmani, o its tamo? Abo no buji nangnai tao. Hwnkhe tao ang jodi no saka its mane IT apostrophe s. Abo hwnkhe tamo hwnwi hwnmani it is wngya khe ba it has hwnwi hwnmani. Tamo hwnmani it is wngya khe ba it has hwnwi hwnmani. Okay. Dauk mane IT apostrophe s hwnkhe abono its hwno. Hwnkhe ITS abo bo its no hwno. Hwnkhe ekmatro aro difference tamo, kaisa hwnkhe apostrophe gwnang, tei kaisa apostrophe kwrwi. Apostrophe s gwnang, apostrophe s kwrwi. Hwnkhe chwng tak sai manai its hwnmani meaning tamo? What do you mean by its? Meaning IT apostrophe s. Its. Okay. O its hwnmani hwnkhe specially it is hwnwi hwnmani. Wngya khe ba it has. Okay. Tamo mane it is wngya khe ba it has. Okay. Hwnkhe tao it is mane tamo? O it is tao se buphuru use khainai. Ha. Suppose it is the time for going to school. What? It is the time for going to school. Mane tabuk no jora wngkha je chwng school o thangnani. Okay. Hingke o it's hinwi mane a jaga o it is, o it is hinwi bo nwng saimo, o it is hinwi wngya karwi chwng abono it's hinwi saimo. It's the time for going to school. Okay? Hingke tabuk omo haino omo hai same nwng tabuk naidi o it's hinwi mane ITS, aro khe apostrophe S kwrwi. Apostrophe S kwrwini khetre hingkai chini aro tamo wngnai mane abo hingke specially pronoun. Tamo pronoun. Pronoun tamo hwn chwng saimano jo, the word which is placed in place of noun. Mane noun ni poriborte je jaga o je word asugo bono hwno pronoun. Jemon, jagani bumung phano wngkha, jagani bumungno chwng jaga siya kare it swi mano, borokno bo chwng a borokni bumung rwya kare it hinwi ri mano. Jemon example ang norok rwnai, jemon it's buphuru use khainai, jemon, that was the second time I was its effect. That was the second time I was its effect. That means, mane obo wngkha ditiyo bar je naki ang kalaimani, jekunu samung oboni probab kalaimani. Okay, boboni o aboni. Okay, mane abo hwnkhe uhar hwnwi himani. Hingke abo a jaga tamo wngkha pronoun wngkha ta. Bini hwnwi himani. Okay, and number five, number five hingke whose and whose. Whose versus whose. Whose bo same omo haino, jemon its omo haino, aro amtwi phaijak whose. WHO apostrophe S. Abo whose hwnwi hino, wngya khe ba WHOSE, abo bo whose no khlaio. Mane pronunciation same, pronunciation same. Okay, tai naidi tabuk abo, hingke whose hwnwi himani WHO apostrophe S. Oboni meaning hingkai chwng who is, wngya khe who has. O kok bujikha? O jemon its ma hwnya, it is wngwi phaima hwnya, obo who, whose hingkhe who is. Okay, hingke tabuk nwng tabuk jodi samkhe, chwng question khainani hingkhe a jaga o, ha, o jaga o tamo hwnwi nai, who is that? Jemon who is hingkhe who's that hinwi hino chwng. Okay, who is hingkhe who's that? Same, kok bujikha no obo? Hingkhe o who is hingkhe who's that? Obtwi khe chwng sai mano. Okay, wngya khe ba je kaita kaisa tongo jemon whose hinwi himani. Jemon whose, WHOSE, whose. Hingke suppose rok nwng aboni example hingke whose dog. Hingke tabuk naidi teisa number six. Now we will learn number six. What number? Number six. In number six, the important things is the shortcut sentence. When we are talking, that time, especially for talking time, we will use the short sentences. Okay. Mane chwng jephru kok sakha, o kokno chwng short bai no chwng kokno sao. Mane jemon swimani alada, hingke samani alada wngwi thango. Jemon ang suppose, ang nono example rwnai, where are you going? Where are you going? Hinwi hwnkhe chwng nwng biyango thangwi tong. Okay. Hingke chwng kintu chwng obono generally chini kok bai saphuru aswk swngya. Jemon romwi nadi nwng, nwng biyango thangwi tong hinwi nwng se chwng swngjakya aswk. Ha? Hingke o nwng rok a jaga use khaiya. Boro thang hinwi se swngo. Okay, boro thang hinwi swngya diba? Hingke aphuru khe chwng abono bomtwi khe use khai. Obono nwng bujina nangnai. Hingke tabuk romdi, where are you going? Hingke where are you going? Hingke to chwng abono mane pura sentence bai swngkha. Okay, obono chwng pura sentence bai swngya khe short khe swngna khe where to? Tamo? Where to? Hingke where to hingke biyang digi thang. Hwnmani kata chwng to kok saphuru application saphale beng thang hwnwi. Hingke where to? Okay, bisi khna le tabo. Thang khe chwng mane short babe chwng kok sabo khe where to. Hingke where are you going o kokno chwng sana nangya. Abo khe chwng specially swiphuru khe full sentence o swinai. Okay, omo hai khe kwbangma kok tongo, abono chwng short short khe no chwng saphuru khe kokno salai mano. Okay, abo haino tei kaisa sentence ni je, jemon nwng nugwi nadi, how to do this work ba how to do this sum. Omo wngwi mano. Hingkha hingkha, tabuk abo nwng nugwi nadi 7 number serial o thangkha. Hingkha how to do this work. Hingkha how to do this sum. Obo hwnmani khe tamo, Tabuk romwi nini o samungno bwtwi khe khainai, wngya khe o ongkono bomtwi khe khainai. Okay, hwnkhe chwng abono direct, abono chwng haino swngphuru khe tamno how to do this sum, o kokno swngya bo chwng how to hinwi khe nwngo. How to mane bwtwi khe. Okay, mane nwng tabuk you do this sum hinwi phano nini teacher saka, hwnkhe how to hwnkha khe wngkha, how to mane bwtwi khe khainai mani. Okay, how to do this sum hwnkhe abono full sentence khai saya bo how to hwnma bai simino bujio. Okay, hwnkhe chwng specially abono saphuru abtwi kheno sao. Is clear? Aboni pore tamo wngnai, chwng tabuk romwi nani thank you. Thank you versus welcome wngjago khor khe. Tamo thank you versus welcome. Hwnkhe thank you chwng buphuru use khai, ebong welcome buphuru use khai. This is simple, chwng aswk chwrairok, chini oro school o tongnairok, jotono nwng, hi ebong welcome hwnmani chwng buphuru use ma khai. Okay, hwnkhe chwng saimano obo to joto students no nwng very easy obo, daily no use khai tongo. Haiphano je chwrai chikon chikon phainai wngkha Bangla medium students rok, je kwtal kwtal English swrwngnai rok hwnkhe borok abono maya. Hwnkhe nongni bagwi specially abono kaham khe norok bujina di, buphuru chwng abono use khai. Okay, chwng generally jekunu borok rok chini kok, je chini mother tongue ba Kokborok ni hwnkhe Bangla ba nini Hindi phano wngkha, obo hai rok jaga bo chwng jekunu kokno salai phuru khai, chwng o kokno standard khaiwi ba khwnathothok khaiwi khoroksa borokno respect rwnani bagwi hwnkha khai chwng chini je trade wngya khe sistochar je bhasani sajaknai tongmani o jinisno chwng bebohar khaiya ni bagwi chwng kokno khwnathok rwi maya ebong chwng kokno, borokno chwng respect rwui sajakya hai wngjagwi thango. Okay, hwnkhe tabuk chwng thank you hwnwi mankhai chwng buphuru use khai, specially jekunu khoroksa nwng nono kunu kaisa samungo chubai rwphaikha, mane help khaiphaikha. Okay, help mane sahajyo khaiphaikha. Hwnkhe aphuru khe nwng o sahajyo manmani sate sate no nwng bono tamo hwnwi sanai, aphuru khe thank you hwnwi sanai. Okay, means bobo hai, English bai nai, when somebody help you, okay, so when somebody help you, then you will say thank you. Thank you sir bo hwnwi mano, sir khaikha hwnkhe wngya kha, thank you madam bo hwnwi mano, wngya khe ba thank you brother phano hwnwi mankha. Okay, mane je kunu borok nono help khaikha hwnkhe o help manmani pore kheno nwng o kokno thank you hwnwi sanai. Hwnkhe thank you hwnwi jokhon tei nini reply wngnai, buphuru reply rinai, jephuru naki nwng jodi no thank you hwnwi reply, thank you hwnwi samani pore, thank you hwnmani pore khe tamo hwnwi sanai nwng, you are welcome, wngya khe ba you most welcome. Kok buji khna le? I obo hai khe sao. Okay, oboni pore khe naidi number 9. Number 9 hwnkhe about to. About to. Obo khe kintu joto chini students tongnai rokni bagwi, jora ki kisa kotor students, jemon class 6 rogo pori thangkha, 6 to 10 wngya khe 11, 12 bong bagwi. Hwnkhe obo khe tei kisa deep English thangkha. Deep chwng bobono sanai ang tabuk no about to, about to chwng buphuru use khai. About to hwnkha oboni ortho buji norok. Jemon wansa kok bai khe swngnai, emon hote pare. Ba obo hai wngwi mankhamu, hinwi hwnmani. Tamo obo hai wngkhamu ba omo hai wngwi mankhamu ba ang omo hai khaikhamu hwnwi hwnmani a jaga o chwng about to use khaio. Jemon tamo, she was about to do. Aboni ortho no bujikha di. She was about to do. Mane bo o kaj no khaina naimani. Kok bujikha? Mane she was about to do. Hwnkhe ba, I was about to call you. Kok no bujikha di. She was about to do mane bo abono khaina naimani. Okay, hwnkhe I was about to call you. Mane no ang nono call khaina naima si. Hwnwi hwnmani kok. Hwnkhe obo hai naima si rok, ba jekunu kaj no chwng khaina naimani, ei aphuru khe chwng obono about to use khaio. Jemon, he was about to sleep. Wngkha, he was about to sleep mane tamo bo thuna naimani se hinwi mani. Hwnkhe special abono chwng buphuru use khainai, o about to no sob somoi past tense o. Okay, sob somoi bo jaga past tense o, abono remember khaidi. Jemon, I was, hwnkhe was special chwng past tense thapo, I was about to call you. Ang khaina naimani se aphuruni kok ta, mane already past wngwi thangkha. Aphuru chwng about to, okay, use khainai. And next, the last one, the last one, hwnkhe chwng to ang norokno je pratidino je videos spoken English ni hor tongmani bwswk, every day hwnkhe norok matro 10 sentences swrwngdi. Ha, pratidino norok 10 sentence swrwngkha hwnkhe no, ha, je norokni confusion tongmani oborok norok man bainai. Okay, hwnkhe tabuk last the question. Last question means the 10 numbers. Okay, obo hwnkhe tamo? Come what may. Come what may. Very important obo kintu. Abo bo same obo haino omo hai difficult words ba difficult sentence o chwng use khaio. Chahe bo jekunu wngwi thangtung. Ha, mane jesa phano wngwi thangtung hwnmani kok. Jesa phano wngwi thangtung, aphuru abono use khai. Bo bai khe come what may, I will stand by you. Come what may, I will stand by you. That means tamo hwnwi bujukjak kha oro, mane jesa phano wngwi thangthung, kintu ang nini logino tongnai, ba ang nono jora rwnai hwnmani kok. Okay? Ha, ei aphuru chwng come what may. Wngya khe ba, abo hai sentence teibo tongmano, I have to pass the examination, come what may. Mane, ang jesa khe mane, mane examination pass khaina nangnai, je kunu wngwi thangthung, kintu ang jesa khe phano examination pass khaina nangnai, hwnwi mani kok wngkha oro. Okay, ang kokno bujikha di. Ha, I have to pass the examination, come what may. Mane, jesa phano wngwi thangthung, kintu ang le porikha pass khaina nangnai no, hwnmani. O je kunu wngwi thangthung hwnphuru, o je come what may use wngo. Are we clear? He, omo hai khe norok je sajakmani norok bujiya khe bar bar abono naidi, ebong norok jodi no, noni je bujiya confusion tongma se WhatsApp o share khaidi, wngya khe ba chini school ni je tripurapublicschool@gmail.com o jaga norok comment rohorwi rwdi. Hwnkhe clear khai norokno bujigwi rohorjaknai. Okay, bujibai khe tabuk students? Okay, thank you.